Ma fiancée a dit, tu es remplaçable. N'oublie jamais ça. Je me souviens encore du goût amer de cette phrase, suspendue dans l'air comme une gifle invisible. Tu es remplaçable. N'oublie jamais ça. Depuis ce jour-là, chaque minute, chaque respiration a eu un goût différent. Tout semblait plus lourd, comme si le monde avait changé d'équilibre sans me prévenir. Nous vivions à Marseille, dans ce petit appartement du Vieux-Port que j'avais rénové moi-même. Les murs portaient encore les traces de nos rires, de nos projets, de nos promesses écrites à la craie. Sur le tableau de la cuisine. Et pourtant, ce matin-là, tout ce que je voyais, c'était le vide. Le silence derrière cette phrase résonnait plus fort que n'importe quel cri. Je me suis assis sur le canapé, incapable de penser clairement. Mon regard s'est posé sur la bague que j'avais offerte, posée sur la table basse comme une déclaration d'échec. Je repassais chaque souvenir dans ma tête. Cherchant le moment exact où l'amour s'était transformé en calcul, où la tendresse avait cédé sa place à une froide stratégie. Peut-être que je n'avais rien vu venir parce que je ne voulais pas voir. Les jours qui ont suivi ont glissé comme de la brume sur la mer. Le travail ne m'apportait plus rien. Les visages familiers du bureau semblaient flous. Même le café du matin avait perdu son arôme. J'ai essayé de comprendre comment on peut devenir remplaçable dans la vie de quelqu'un pour qui on aurait tout donné. Cette phrase revenait sans cesse, comme une chanson dont on ne peut plus se défaire. Un soir, j'ai marché jusqu'à la corniche. Le vent soufflait fort, emportant les odeurs salées et le bruit des vagues contre les rochers. Je regardais les lumières du port. Minuscules et tremblantes, comme si elles aussi doutaient de leur place dans le monde. C'est là que j'ai compris que la colère et la douleur peuvent coexister. Qu'on peut vouloir tout détruire et tout reconstruire dans le même souffle. Je n'ai pas cherché à la revoir. Ni à comprendre davantage. Ce genre de phrase ne se prononce pas par erreur. Elle marque la fin d'une illusion. Et parfois, c'est la seule vérité qu'il faut entendre pour renaître. Aujourd'hui, des mois plus tard, je vis dans un autre appartement, plus petit, plus simple. Le matin, la lumière entre doucement par la fenêtre, et j'ai appris à aimer ce silence. Parfois, la colère revient, discrète, comme une ombre familière. Mais je lui souris. Parce qu'au fond, je sais que si je suis remplaçable pour quelqu'un, je ne le suis pas pour moi-même.